Wale mashabiki wa redio wale wanaongea, najua redio ni yao, hata ukipiga wewe huwezi kusikizwa, lakini hawa wanapiga wanachukuliwa simu. Eh, ndio hawa mmepiga hawa. Chairman ya hawa iko wapi? Ruto Kisinya korwa Marani. Saul Nyang'au korwa Mekonge. Omong'ina omotunde korwa Kijauri. Mtetezi wa wanyonge Paul Gechao korwa Nyagisae. Ediba y'esikimu. Ediba y'esikimu. Riroba ria Kenya korwa Manga esikimu Matunwa. Moraa Kennedy korwa Amabuko. Dispatch yakaragete korwa ngokorusa komchinga. Keroka County nere Masii Weekend. Motangi obonareri korwa mochero. Basibika Nyabande omong'ina eting'ana korwa mochero. Elisiba Nyamweya korwa Kenya, Yesu. Akaindia akayia korwa Maarania na Rianuri. Rito ri'omogaka nyakwaboka korwa. Ekiasemesi naende goti omwami chwano gakorwa esaba. Korwa chinsemo ne chiamanga esaba kerore nere ribicha riao omosubwa enka Josephat Martin Nyamache. Etuchi pi korwa chinsemo chia Kiarini. Twin sister Nyangongo Junction. Gladys Kombot Kegogi Shalom. Irianyi got Kiomocha Satellite Sapera Kerubo. Amani, Amani stage, Mbanda stage. Yondo ocha korwa Kigogi. Omong'ina baba baba nere Agnes Momanyi korwa Nyamburuga Manga Esaba. Koretana Richard oye riabore. Mwaikire chinsemo chi'amatororo SDA Church, nere Benjamin Omonyang'wono prrrr ase ensagara. Omong'ina bw'egeticha Wilkison Serombo Merongo. American Style Manga Isete. MC Huduma number 6 korwa chinsemo chia Homa Bay. Inche nainche namomanyire rero, ng'a yeye amosi oyo onde agochia monio, monio okore ebacha, monio nabo ogocha gwatotwera tari mang'ana. So ase obweng'e, iga iga bono ikaransa, ikaransa ogamba atwere na mokaye, geke ekeombe eke, omonto ekero twacha cameraman, cameraman monio tokoebacha. Rinde bacha, enare korabanga amang'ana nare kobanga aria lakini nakorire. Inche nkorokwa Jared Munio korwa Kegogi boda boda stage, noo ngocha nabwatera korwa Nyamura. Kwane ng'ana eyemo tu. Abaminto nabairanerie mbuya mono mwachire twase enka yaito kore, ase amarieta ange ore korutu mokeire omong'ina o cameraman. Inche nkorokwa cameraman Joseph Ogamba korwa Tambacha oyo osirete ntata amashabiki aito mwensi pi karibu sana buna mokondora ngocha chingongo chia igoro chia rogoro aria nogankuru nabatebirie karibu naende nimaete ng'a abaminto mbasirereti gokanga mwaichora aa ase igo sesenigwe ase ogocha. Nogokwana abarari gana gocha gocha abarari nainche ngokwana nkorokwa Dominic Ontomini mama asogete entandari anonka.